بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل عرب الكتب ويكتب وأبد الآمنين ودهر الداهرين. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه باب الاستنجاء. Adapun istinja yaitu bersuci dari buang air besar atau air kecil. Kita bakami atau kita bahira, nah bahasa kita adalah. Dan hukumnya istinja itu wajib apabila kada babasuh. Pertama babau dulu yang nyata. Nah kada sah kena lamun kita misalnya hendak sembahyang karena kada babasuh. Adapun istinja ini dapat dilakukan dengan salah satu 3 cara. Caranya jadi pertama, membasuh tempat najis itu dengan air. Jadi menggunakan banyu. Nah banyu semalam nang artinya mutlak ada 7-nya adalah banyu hujan, banyu sumur, banyu laut, banyu sungai, banyu nang di dalam apa namanya sumber ya kah. Nah, masuknya sumur, kemudian lagi banyu apa air mancur ya kah. Kemudian lagi banyu apa, banyu embun, banyu es. Nah itu sah dipakai untuk membasuh najis atau untuk beristinja, berwudu, mandi dan lain sebagainya. Itu artinya banyu nang sah untuk dipakai untuk beristinja, menghilangkan najis. Yang kedua yaitu menyapunya dengan batu. Nah misalnya kada banyu maka boleh dengan batu sampai bersih. Kalau misalnya banyu macet ya kalau lah misalnya dasar kada lalu banyu ya kan di negeri Arab tuh memang negeri tandus ya kan, jadi banyu ini ngalih. Nah lalu ada batu misalnya, nah batu tadi yang kita gunakan. Tapi walau misalnya banyak aja tapi nama amalakan, karena Nabi pernah sidin menyatakan beristinja dengan batu. Lalu kita supaya kita ada mutabaahnya, lalu kita tadi beristinja dengan batu dulu, jangan mengandalkan sunnahnya tadi. Nah jadi kita basuhkan banyu ulang gitu. Dan sekurang-kurangnya itu 3 biji atau 3 buncu batunya. Jadi sisi batunya tuh 3 bercabang mentuna, sebuting tapi 3 cabangnya, ujung-ujungnya tenang. Cuma disunatkan jangan sampai nang landep ya kah. Kalau bedadahan kawannya kasihan. Jadi nang anu aja nang tumpul gitu, batunya. Dua ya lah alatnya. Bapak membersihkan najis atau istinja pertama dengan banyu, kemudian lagi dengan batu. Itu para sahabat tuh ya kah bapak rabut napa batu nang bakas Nabi napa beistinja, nah dibuang Nabi keluar. Sahabat di luar menghadang ya kah. Pada badannya mengambil, jadi nang ambil barakah itu memang zaman bahari ya sudah. Orang lain dari bingung ya kah, dia mengambil barakah itu sirik ya
kah tuh hening itu meninggal dunia kan bahkan dia ya nyari tahu ngaran barakah tuh ada ya kah kada percaya lawan barakat kada percaya lawan karamat kan sudah meninggal ya tahu tuh ini ya kah nyata jalan kita ya makanya jalan tadi untung bener kita ya kah berisi nama karena kita pada Tuhan nang percaya lawan adanya apa adanya karamat percaya dengan apa dengan adanya apa tadi barakah tadi. Nah jadi pertama dulu membasuhnya dengan banyu najis tadi. Banyunya pasti banyunya nang mutlak ya, jangan nang bercampur tadi. Oleh kan misalnya anu babasuh bakami lawan banyu setruk nah kada sah tuh bercampur ya kah atau dengan banyu kopi ya kalau lah banyu apa lagi misalnya banyu apa ngarana teh anu seprit cuca cola ya kah misalnya nah kada sah tuh karena itu bukan apa banyu mutlak ngarannya itu ngarannya banyu nang ada kait banyu Coca-Cola banyu kopi banyu teh nah ya kah nah itu bang ada sahnya. Nah yang kedua menyapunya dengan batu sunnah mengambil batunya 3 buting atau 3 buting bujunya minta ada tuh bisa tuh karena tak pakai ya oleh ilmunya nih apa karena menurut Nabi jadi pas mengamalkan nang batu tadi ya kan kita nih kan apa lemuna biar kan jangan menghadangi karena banyu sini pasti bang banyu ada ya mana mengamalkan tadi ambil batu nang tadi 3 macam tadi nah gawi dulu bahamin itu tadi tapi ini syaratnya ya kan artinya apa nang keluar dari badak anu dubur itu artinya anu apa tahinya keras lainnya menang pacangan tabu cirit dan pulang itu ya kan terus banyu aja itu nyata ya kan hambal limpuar apa kindainya limpuar ya kan jangan nah lalu supaya akarnya bersih tadi jadi anu nomor 2-3 buting tadi tak nyakas buang sebuting sekali lagi buang sekali ulang belum bersih juga ambil pulang ya kan nah ini batu untung anjar pulang lawan dan banyu tadi nah peralatan itu tadi peralatan kita menggawi sunnah Nabi tadi nah kita ini Nabi ini hati kita nah dapat dulu sebuting situ ya kan yang sunnah nah kemudian Ujar Sidin menyapunya dengan batu lebih dahulu kemudian baru dibasuh dengan air nah ya kan artinya boleh aja kita ini kan misalnya kan kada ada banyu lalu lawan batu tapi misalnya ada banyu aja juga tapi kita nama amalkan tadi seandainya Sidin ikam lawan batu nah terakhirnya itu lawan banyu ini ialah yang paling bagus karena lawan banyu itu lebih hilang apa aromanya kita lebih lebih cepat menghilangkan dengan banyu tadi tapi bukannya artinya dengan batu itu kada sah cuma syaratnya tadi ya kan artinya nang keluar tuh kada nang marahnya tapi cirit tapi bahiranya nang bahira biasa nang karas dia kata itu nang kada malimpuar kan mentah. Nah, ada pun syarat-syarat boleh beristinja dengan batu. Nah, apa karena syaratnya ini jadi boleh beristinja dengan batu? Nah, pertama najisnya tiada kering. Artinya sudah kering itu kan berikit ya lah. Hanya aja ya kan. Nah, tenang boleh. Nah, kedua tiada terpindah dari tempatnya keluar. Artinya najisnya tuh tak segini lalu Allah kasih ulang najisnya nih. Ada mau kita jadi di situ juga tempat yang jauh tadi nang apa tadi nang limpuar tadi ya tuh berpindah karena
dan tiada mendatang najis yang lainnya. Namun ada najis lainnya pulang, misalnya kami kata situ, lain pulang urusannya ya kalau lah kubul tadi misalnya atau tak muka, nah kan betul. Kalau tiada terdapat salah satu dari syarat-syarat ini, maka tiada boleh beristinja dengan batu atau seumpamanya, tapi mesti dengan air. Nah, pertama najisnya tadi misalnya basah, atau najisnya itu ya air kada kering nih. Nah, atau najisnya tiada atau najisnya berpindah dari tempat keluarnya tadi. Ya kah? Atau datang najis nang lain, maka ini kada dibenarkan. Jangan kada boleh beristinja dengan batu, tetapi mesti dengan air. Nah, udah sini kan mentok beristinja dengan batu dan seumpamanya. Kita bisa di sini lawan tisu ya lah. Nang tisu kan bisa, nang kayak pesawat. Boleh aja juga, ada apa-apa. Atau apa orangnya dengan sesuatu nang kasat ya kalau lah misalnya, tapi jangan lemparing nih, bahaya nih ya kah. Dan kayu apa misalnya nang artinya nang kayak batu juga artinya nang kasat, jangan sampai nang artinya lancip ya kah. Lancip itu ya tadi membahayakan orang kita. Nah, untuk seumpamanya dah misalnya lain batu, nah boleh aja, tapi kada melukai kita. Nah, tetapi yang mestinya juga dengan banyu juga. Maka setelah selesai beristinja disunatkan membaca doa. Nah, Nabi kayak ini kecaman Nabi lah. Ya kan melajari kita nih biasanya istinja berdoa. Istinja aja Nabi berdoa. Ada kita nih, nah karena masih sembahyang hanya berdoa. Istinja Nabi berdoa. Ya, mana doanya? Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hasir farji minal fawahishi. Waktu istinja tadi, waktu berbasuh tadi nah. Air kada diucapkan enggak ada di hati. Ya kah? Di dalam hati. Namanya minta Allahumma ana. Kada boleh di dalam misi karena menyebut nama Allah yang mulia. Artinya Allah bersihkan hatiku dari sifat-sifat munafik. Dan minta bersihkan hati di dalam waktu kita beristinja tadi. Apa arti munafik? Zahirnya Islam tapi dalamnya kafir. Nah, zahirnya Islam bang, ini guru semalam mengajar Islam KTP ya kalau Islamnya sambatannya, tapi dalamnya gawiannya orang kafir ya kan. Dan peliharakanlah kemaluanku dari segala yang kada baik, segala yang keji. Jadi kita minta pelihara Allah ini kemaluan ya kan, mbah laki-laki nih atau bini-bini ya kan, daripada segala yang kada baik, baik itu berzina atau misalnya laki-laki lawan laki-laki, bini-bini lawan bini-bini misalnya, kan itu dosa kalau telah. Nah, jadi minta peliharakan apa daripada itu tadi sifat artinya munafik tadi, apa adanya kemaluan daripada nang kada baik. Nah, kemudian aturan masuk ke dalam WC ya kah, kena semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Wa qala radhiyallahu anhu. Hadis yang ke-9 dari Muaz ibni Jabal radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yaqulullahu ta'ala, ya ibna Adam istahyi minni 'inda ma'siyatik wa ana astahyi minka yawmal 'ardil akbar fala u'adzibuka ya ibna Adam tub ilayya ukrimka karamatal anbiya ya ibna Adam la tuhawwil qalbak anni fa innaka in hawalta qalbak anni akhdhuluka fala ansuruka ya ibna Adam law laqitani yawmal qiyamah wa ma'aka hasanatun mithlu ahli al-ardi lam aqbil minka hatta tusaddiquni bi wa'di wa wa'idi
ya ibna Adam inni anar razzaq wa antal marzuq wa ta'lamu anni ufika rizqaka wa la tatruk ta'ati bisababi rizqi fa innaka in tarakta ta'ati bisababi rizqika awjabtu 'alaika 'uqubati ya ibna Adam ihfazni hadhihi al-khisal al-khamsah wa lakal jannah. Artinya wahai anak Adam, artinya manusia adalah ketika engkau melakukan maksiat hendaklah engkau malu kepada aku. Waktu kita mengerjakan dosa nih subhanahu Allah, maka pada hari semua amal diperlihatkan aku merasa malu untuk menyiksa akan engkau. Nah, tapi waktu kita hendak maksiat tadi jangan melakukan langkah baik, tapi kita subhanahu Allah Ta'ala. Nah, jadi Allah Ta'ala kena hari kiamat subhanahu ma'ajab kita. Nah, maka wahai Adam, wahai anak Adam, bertobatlah, niscaya aku akan memuliakan engkau sebagaimana kemuliaan para nabi-nabi. Orang yang bertobat itu diberi Allah pangkat kemuliaan seperti mulianya para nabi. Wahai Adam, artinya anak manusia, ya kan? Jangan engkau palingkan hati engkau dariku, karena jika engkau memalingkan hati engkau dariku, maka aku akan menghinakan engkau dan tiada aku menolong akan engkau. Hati jangan ngalahin di sini, jangan pandang nang lain, jangan mengharap nang lain, ya Allah. Nah, kena ujian Allah Ta'ala, aku kena kada menolong ikam dan aku akan menghinakan ikam. Wahai anak Adam, wahai itu manusia, apa di sini? Jika pada hari kiamat engkau datang kepadaku dengan membawa berbagai kebaikan seperti kebaikan seluruh penghuni bumi, aku tidak akan menerimanya sampai engkau membenarkan semua janji-janjiku. Alhamdulillah, ya kan? Namun banyak ibadat, banyak ibadat, tapi karena percaya lawan wa'dun daripada artinya janji-janji Allah Ta'ala. Ya kan? Yang ini janji orang berbuat baik kayak ini, nang buat nang kejahatan siksanya kacam ini. Lamunnya kada percaya, misalnya kalau ikam beribadat jaga ibadah ahlul bumi dan ahlul langit, maka Allahku kada menerima ujar Allah Ta'ala. Wahai anak Adam, wahai manusia, sungguhnya aku yang maha pemberi rezeki dan aku yang diberi rezeki. Nah, aku yang maha memberi rezeki, anar razzaq, dan engkau yang diberi rezeki. Allah yang memberi, ya kan, yang diberi kita. Tapi Allah Ta'ala kadang obat sampai mustahilnya lah. Nah, lalu Allah Ta'ala menampakkan rezekinya tadi, mau unjuknya kayak hambanya, ya kan, si A dapat duit, nah melewat sebab, melewat beli, jadi wasilah karena. Nah, wasilah itulah, ya kan, nang kita terima kasih. Pada hakikatnya kita berterima kasih lawan nang memberi tadi. Terima kasih menjolong akan. Oleh sebab itu ujar Nabi, innama ana qasim wallahul mu'ti, hanya saja aku ini tukang bagi, tapi nang memberi adalah Allah Ta'ala juga. Nah, sudah tuh, karena nang memberi itu Allah, cuman nang tukang bagi, karena Allah Ta'ala kada kawan dilihat mustahil. Nah, Allah Ta'ala menjolong lawan Nabi nang membagi lawan kita. Rezeki itu macam-macam, ya kan, berupa pangkat, rezeki juga karena kedudukan, ya kan, kemudian rezeki apa, ilmu, apalagi rezeki harta, ya kan, rezeki kesehatan. Nabi yang membagi-bagi dari membagi, ya kan, semuaan dibagi Nabi, ya kan, yang dari Allah Ta'ala nih.
Lalu kita man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Siapa nang kada bersyukur lawan manusia, maka niscaya ia kada bersyukur lawan Allah Ta'ala. Lalu manusia di sini siapa? Yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena seluruh arti rezeki apapun nikmat nang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan kepada Nabi, lalu Nabi nang membagi-baginya lawan umatnya. Jadi kita kan dakwah menempati wasilahnya nih, ada Nabi nang tukang bagi, ya kan? Makanya jangan langsung Allah Ta'ala nya, ya kan? Ya, orang belajar itu nih, orang belajar ilmu, ya kan? Mulai bawah dulu, kada mau langsung tinggi ke atas, ya kan? Ada tingkatan-tingkatannya masing-masing. Nah, lalu wasilah tadi, wasilah ngarannya, wasilah Nabi ngarannya, ya kan? Nang tukang unjuki nih, mau unjuki kita, tukang bagi, ya kan? Ini nang kita paraki, ya kan lah. Nah, apabila banyak sholawatnya, ya kan, insyaallah banyak juga rezekinya. Nah, sholawat itu diantara fadilatnya pintu rezeki. Nah, sholawat itu karena Nabi nang membukakan adalah Allah nang memberi, ya kah? Wa innama anal qasim, hanya saja aku adalah sebagai nang tukang bagi aja. Bukan aku nang memberi, Nabi kada, tapi Allah nang memberikan, aku sekadar membagiakan. Dia harus tahu diri dulu nang membagiakan. Terima kasih. Ya kan, maka itu tak kita nih misalnya diberi orang, ya kan, nang datang ini napa mau unjukakan aja ya, ini anu jadi dari hadis anu segala-galanya. Nah, kita berterima kasih lah, sama antarakan terima kasih lah, ya kan, ada kan masih dengan terima kasih ya tak. Yang ada tahu-tahu nang ini, ya kan, lawan nang tukang unjuk nak ada tahu di wasilah adanya, ya kan. Atau minta terima kasih Allah Ta'ala nya. Wah, ya koyo bener. Mau itu jadi wasilah tadi, jadi sebagai yang tadi kita ya kan. Nah, berterima kasih lawan manusia yang unjuk tadi juga minta. Ya, rezeki itu kalau kita nih kadang-kadang memaknai rezeki itu duit ya kan. Padahal kadang tuh duit itu bang macam-macam ya rezeki kita nang dari Nabi nih, ilmu, pangkat, kedudukan, ya kan? Nah, dibawa ini rezeki dari Allah nang Nabi nang membaginya. Karena sesungguhnya jika engkau, maka janganlah engkau meninggalkan taat kepadaku dengan sebab mencari rezeki. Karena tugas kita di dunia ini, ya kan, beribadatan, menuntut ilmu juga. Tapi lalu Nabi nyawa jangan gara-gara, ya kan, mencari rezeki tadi ikam meninggalkan taat kepada aku. Bapak kan dosa bercarilah, kada bercari juga. Tapi jangan karena mencari rezeki tadi, kesibukan mencari rezeki tadi, lalu nyawa kada taat lawan anda, nyawa kada ya kah menuntut ilmu, nyawa kada beribadatan, kada ini sudah keluar daripada jalurnya. Karena hakikat manusia ini, ya kah, yaitu diciptakan Allah untuk menyembah kepada Allah. Ya kah? Ini bukan sekadar artinya hidup untuk apa? Makan untuk hidup. Apabila kada makan, kada hidup. Apabila hidup, kada makan, mati. Nah, kada kayak itu. Tapi kita makan dan minum untuk hidup. Hidup untuk apa? Untuk beramal, beribadat. Nah, nyaman benar, paling nyaman sudah, ya kan. Kita nih mencari siang, ya kan lah. Akhirnya sisanya itu tadi kita untuk ilmu, beribadat, itu syukur sudah.
tuh sugih benar, sudah sugih ya kan, biar banyak duit ya kan. Nah itu toh supaya nambah ya syukur dari Allah Ta'ala seorang ya kan. Karena kayak orang-orang tuh ada orang-orang tuh sebaliknya ya kan, turun bang naik bang ya kan, ada seorang alhamdulillah ya kan. Nah, kada turun bang naik bang tuh ada artinya bang malam kada lagi ya kan. Artinya aktivitasnya tinggal duduk di majelis beribadatan tuh untung benar sudah. Ya sudah ditentukan itu sudah masing-masing ya kan. Apalagi dapat jaminan Nabi bilang talibul ilmi takaffalallahu birizqihi. Ayo siapa yang kada percaya? Orang yang menuntut ilmu agama Allah nang mencukupkan akan rezekinya. Itu hadis Nabi sahih. Ya kan? Lamun kada percaya, nah cocokainya kada percaya. Lalu sesuai aja, ya kan? Hidupnya ngalih, kenapa kada percaya hadis Nabi? Jadi intinya tuh lah seolah-olah tuh bahasanya nih. Jangan talibul ilmi takaffalallahu birizqihi, orang yang menuntut ilmu itu dijamin Allah rezekinya. Artinya nyawa jangan terlalu berhemat karena sudah dijamin Allah. Kan bahasanya kayak itu. Tapi bukan ada usaha, ada usaha juga. Ikhtiar tetap dijalankan, jangan adalah profesi masing-masing. Nah, tapi janganlah nyawa jadikan sebab ikam mencari rezeki tadi, lalu ikam meninggalkan ibadat lawan aku, ujar Allah Ta'ala. Ini hadis qudsi nih. Ya kan? Sedikit kita tinggalkan, banyak bagiannya. Jangan sampai jadi salabah ya kan? Salabah kedua nih. Alih urusannya kena nang itu ya kan. Jadi artinya kita maatur jadwal bercari lawan beribadat kita masing-masing ya kan. Maka itu juga tuh orang-orang yang di luar sana, mereka yang punya tugas ya ke kenegaraan tuh ada aturan waktu-waktunya tadi. Ini jam ini kan ini. Nah, kita jangan kalah juga. Ya kan. Pokoknya malam tuh ada kegiatan ya kan lah. Iba Isa ya kan, ada ya kan. Barang seminggu sekali kan ada juga tanda malawan nih ya kan. Kita ya kan. Syukur lawan Allah Ta'ala kan kita. Ya, pemilihnya disyukuri ditambahi Allah Ta'ala itu aja rumusnya nih. Sesuai ya kan lawan Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum itu aja. Tapi lamunnya kada disyukuri, nah itu ya kan inna azabi lasyadid, karena kada disyukuri. Azabnya di mana? Azabnya tuh iya tuh tadi kita pusing karena kita kada bersyukur. Kita hendak banyak malah pusing. Nah itu akibat kada bersyukur. Diberi sedikit hendak banyak, diberi banyak hendak pulang banyak. Nah jadi kada habis-habisan karena dunia ini. Apabila kita cari terus ya kan, kita barak terus ya dunia nih, ini seperti ambayang apabila kita sasahin apa dulunya buka, coba kita ranai dirinya ambayang tadi. Artinya dunia itu memang apabila kita barak, kita lapah menyasahi, kada akan dapat ya kan. Kalau lebih menyasahi ambayang ada kau biar bukanya buka juga yang bagana juga naik. Maka di akhir zaman itu ya Allah banyak orang yang tertipu mencari dunia tadi. Karena apa jadi tertipunya? Karena inya mencari dunia tadi mengakibatkan inya jauh daripada Allah Ta'ala.
Jauhnya di mana? Nah, ya kada sembahyang kada sampat lagi. Menuntut ilmu kada kawa lagi. Kenapa? Karena dunia tadi. Ujar orang India, dunia betehi, mahabbat tehi. Itu bang ya kah? Kucik-kucik tahi. Nah, ya kah? Karena sesungguhnya jika engkau meninggalkan taat kepadaku dengan sebab mencari rezeki, maka aku akan menyiksa engkau. Inna azabi lasyadid. Apa azabnya? Ya pikiran pusing, pikiran mau. Padahal anak ada, rumah ada, apalagi yang dicari? Iya kah? Anu kada lagi kandang belum ada. Amas ada. Nah, ada urusannya sudah. Ya kah? Maka kita memandang yang ada dulu. Kada seorang ya kalau seorang nih kada bisa bini itu. Kenapa? Karena bini itu telah mah. Wabahnya. Lawasnya sudah kita nih betangga rumah. Ya kah? Benar ada kawan orang belum nanti. Ya kah? Abang ada nih. Anting tas ada ini kada ada juga apalagi gigi emas ya kan? Nah itu tak lo disuruhnya air lakinya bahimat bacari nang kada mampu nang laki ya lah nang kada sesuai usaha laki barangnya bahinya menyontat kak nyaman aku menyontat di dunia dipukuli orang, di akhirat begini angin sisingot. Nah, gara-gara anak lebih kada mensyukuri ya Allah. Apalagi zaman nang kayak ini kita ya Allah. Masing-masing aja mensyukuri nang ada ya Allah. Sedikit banyaknya disyukuri. Pokoknya ditambahi Allah Ta'ala kita yakin dia. Lawan itu gawian kita nah, gawian kita pertama beribadatan menuntut ilmu dia itu dia gawian. Seolahnya mana jangan tapi ngalih ada, ya kah? Sudah dijamin Nabi itu, apalagi kita talibul rizki takaffalallahu birizqihi. Wahai anak Adam, peliharalah 5 perkara tersebut, maka engkau akan mendapatkan syurga. Khobar tersebut disebutkan secara lengkap. Karena ada itu apa hikayat dan riwayatnya. Nah kira-kira itu kita mau sampaikan ampun maaf lah. Minta halal, minta ridho mudah-mudahan dengan berkat kita baca, dengan berkat majlis mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan kita, zahir batin seumur hidup, ya kan begitu juga kesalahan abah mama kita, keluarga kita, kawanan kita, jiran tetangga kita mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat. Ala tilka niyat ila hadratin nabi al-fatihah. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kita baca Fatihah khususan sagan ada jiran di sini yang meninggal dunia, mudahan dosa-dosa sini ampuni, mudahan sini masuk surga bi ghairi hisab. Ala tilka niyat ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah والاستقامة وحسن الخاتمة وحسن الخاتمة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا محمد الحول والأخوالنا والمسلمين إلى أحسنها يا كبير يا متعال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا
قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدس من عما يصفون. سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم يا كريم.